Istutasime osad maitserohelised tervisepüramiidi alla ja teised püramiidist väljapoole. Möödunud on nädal. Tulemusi näete oma silmaga. Möödunud on 2 nädalat. Tulemused on huvitavad. Katses on näha, et taimed reageerivad püramiidi energiale erinevalt. Pooled taimedest, sidrunbasiilik ja ristik, on selgelt jõudsama kasvuga püramiidi all. Seejuures piparmünt ja till näitavad paremaid tulemusi püramiidist väljapoole.